Ял хуҫалӑх, суту-илӳ, бизнес аталанӑвӗ, сывлӑх сыхлавӗ, райпо предприятисен ӗҫӗ тата ытти те. Нумай тытӑмра Чӑваш Ен кӳршӗ регионсемпе хутшӑнусем аталантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чулхулара ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май каяшсене тепӗр хут ӗҫе кӗртессипе ҫыхӑннӑ килӗшӗве ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Ен ытти регионти тӗрлӗ пӗрлешӳпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чулхулара иртнӗ коопераци вӑхӑт йӑла-йӗрке ҫынсем тӗнчери форум шайӗнче агробиотехника кластерӗн проекчӗ пирки уҫҫӑн калаҫрӗҫ. Проекта пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ, республикӑн инвестици аталанӑвӗн агентстви тата Чулхулари Агроматик пӗрлешӳ виҫӗ енлӗ килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн выльӑх-чӗрлӗх валли каяшсенчен апат хатӗрлӗҫ. Эпир паян ҫак кооператорсен форумӗнче ӗҫленӗ май чӑн малтанах килӗшӳ алӑ пусрӑмӑр. Ҫак килӗшӳпе килӗшӳ тӑрӑх эпир чӑн малтанах тӗрлӗ енлӗ биоотходсене вӗсене тирпейлесе тӗрлӗ енлӗ продукци тума агроматикпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫак агроматик фирма вӑл, калас пулать, ҫак рынокра ҫӗнӗ ҫын мар. Вӗсем ҫакӑн пек ӗҫе паян Санкт-Петербургра тата ҫакӑнта Нижегородской облаҫра та йӗркеленӗ. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире тӗрлӗ енлӗ отходсене тирпейлесе вӗсен калӑпӑшне пӗчӗклетме май парать. Апат юлашкине ӗҫе, ҫаврӑнӑша кӗртекен тытӑм туса хуни региона ҫирӗп аталантарма пулӑшать, республикӑн экономикине урӑх шая куҫарассине тивӗҫтерет. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Трофимова, Павел Ритков.